Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammod Shaker Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Hók adde bateloré forók goró de yíanot. Bicí kúci loiyóre kissú hotábattára hoiyúm. Tóile aziyar tarík óilde 12 tarík, 9 mac, 2025. Boro afsús lager. Boro afsús lager hoilé, añí amam, mastor, moloi, dhaktor, iín beggúnoré ekku fúainna ador muhábbotor sáte sópot gorí. Ziín niki hók sine taráre, hók zetará sine, háram hálal zetará sine, ítararé añí añár dilor bútottu duwa yó gorí, añár dilor bútottu sólam ó gorí. Kiyólla alem ulama hoódde íba añáráttu óite yó lage, moitte yó lage. Alem hoódde íba, íba bóle mirazdar, añárár Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor mirazdar. Yíanolla alem ulama hoódde iín bicí dhoóñr tokkar manúic. Tóile éçe bútore yár baade zaiyóre ziín niki duniyabi elóm loiyóre mastor, dhaktor asé, iíno ek ruwaite sailé iíno ekkán dhoóñr namor. Tóile éndilla dhoóñr namor maincór bútore zodi manúic ubáre mastor hoitó hoiyé, zibáye niki hók sine, zibáye niki háram hálal sine, íbare mastor hoitó hoiyé. Zibáye niki háram hálal sine, íbare dhaktor hoitó hoiyé. Sóiyi hókkani robbani eriya. Alemor bútore yó ódode fú fú, example, same to same, ódode hókkani robbani alem ziín asé, íinoré honó kiyá attack gorí no faribó. Éçe namor moloi asé, hamor moloi asé, hókkani robbani moloi asé. Ziín niki hókkani robbani moloi ókkol asé, ítararé añáráttu théngot zutá dó fúaña foribó. Tóile éçe moloir nam di hodin amame dó no goríbo de, endilla hárami oboido gorédde, íinoré honó añáráttu alem ó hoó no farer, zalem ó hoó no farer, faille zalem hoón. Hotá buzí faijjó né? Te éçe social mediar mazé kessú mamela dekí, Rubel Hán hoódde fuaite ki gana uggúa goijjé, gana goijjé de né ki goijjé de, ekkán post goijjé buli hoór íte. Íte cúndor gorí buzáiyo diyé. Íte buzái di baade fura alem ulama ókkolottún maf ó saiyé besara. Íte nize kubai video sáte íte cúndor gorí buzáiyo diyé, ar beggúnottú maf ó saiyé. Ar ítare nosiyot gorédde yíanor mazé íte iyum kaim goijjé. Hotá no buzó? Íte uggúa añárar Rohingya fua, youth, uçédde fua. Bout azazi azazi decór mazé dóro, ziín niki freedom dec óiye, azazi dec óiye, éçe dhoilla bodhoilla nayek nayeka ókkol asé, filim gorédde. Filim gorédde honó beggún honó oboido de no. Duniyair mazé ziyán niki rosom soler, yíanor ekkán aiccá loiyóre, yíanor ekkán maáni loiyóre filim goré, filim goré. Duniyair mazé ziyán niki soler de, góre góre soler, fara fara soler, endilla hodin kahini loiyóre gana ókkol gorér, gan gaádde ítara. Hotá no buzó? Tóile alem ulama ókkole hodin waz gorédde éçe, sóiyi Hádisottu neelaiyóre jihad hondilla, jihad goillé hoddúr faida, ar jihad nogoillé hoddúr faida. Ar jihad goittó giyé dé eçé, muúmikká giyé dé eçé, éntu zudi fissá óñçi aigilói, hondilla óibo dé. Hókkani Robbani moloi ókkol ziín asé, alem ókkol ziín asé, íine íin hoó. Ar hodún alem ókkole waz hoité boilé mottor, haró zerfuaye honnót hotá hoór, haró zerfuaye Ingilíse ma basa peng gorér, haró maiya, haró fuaye, haró mazé uiththé goi. Hé? E hotá íin loi, íin honó Kuran hádisot naiya. Asé, uán asé. Añárar musolmanor córiyot mozin maiyafuain góttu bair ói nofaré. Góttu bair ói nofaré. Hotá buzí faijjó niya? Góttu bair ói nofaillé, tóile añára córiyot mozin zudi salai faridde zudi óile, maiya óiba, aññí zudi sára córiyot mozin salai faridde, índilla zerfua zudi biyai faijjí de zudi óile, íba córiyotor bútore asé diya. Íba uggúa hókkani Robbani, zibáye niki háram hálal sine, índilla uggúa fua saiyóre biya dito hoó diya. Yá social media mazé, Facebook ot saiba né, Twitter ot saiba né, Twitter account ot saiba né, Facebook page ot saiba né, YouTube ot saiba né, Rohingya koumor maiyafuain basá ijjote fúçot nái. Aññí ek lomboror mazé ze alemmúne aziya cúkkurbare 12 tarikor mazé Bangladecór muhajir kemfor mazé ekkán zonosoba goijjó, nari attobbir dór. Alem ónoré hoiyúm de, onorá zudi gom óito, añárar maa boinain aziya social media mazé ullenda no dóitto. Onorá zudi gom óito, gom óita bóli, añárar maa boinain dór ijjot loiyóre furuc fuainde kélai no faitto. Aziya social media ma duñredde eçé, endilla ijjot lut gorí féille de endilla gomaiya hoiba. Óito fare tuáñr zerfua, óito fare añár zerfua, óito fare añár boin, óito fare tuáñr boin. Hé, íbar yó uggúa maye biyaiye de endilla uggúa maa asé nóni? Íbar yó zormo diyé de endilla uggúa baf asé nóni? Íba añár nan, tuáñr nan morotfua. Íba uggúa añár maar nan uggúa maiyafua. Íbare biyai dibi. Hotá buijjó né? Ze, toi tuáñra yíanolla endilla hoóñtte goijjó. Aññí tuáñrattú ek lombor ma sual gorí di. Bangladecór muhajir kemot onorá zodi cúnar butang zodi no tuaita, cúnar butang zodi no tuaita, asmali hát falon zodi no tuaita, motor saikel no tuaita, ar zonor decót giyó de eçé dua. Zodi onorá zodi no tuaita, yían zodi zoutuk yían zodi tuáñra zodi bon goittá, tuáñra córiyotor alem hoó nóni? Aññí tuáñrare yían ma muhátek gorí diyé, tuáñra ziín hoiyó iín beggún fúinni, mogor bicí gom laiggé, kúci laiggé. Kúci laiggé de eçé, ekkán ferecani laiggé de yían. Tuáñra zodi iín bon goittá bóli, azi añárar maa boin social media mazé lenda funda duñitto né? Biyosto duñitto né? No duñitto. Toóu tuáñra zodi nizoré nize beggúne fonná foillíyo, no foillíyo, mane beggúne kuruta uggúa zafaiyoré moloi kúalailé, moloi haré dóribo eçé, moloi haré sinibó? Añáráre ekkána gorí zuab diyo sai, añára amam manúic de tolla, no sinir de tolla bóli, añáráre yíanor zuab diya foredde. Kiyólla? Uggúa uggúa amam, uggúa gura fua. Íbaré onorá buz diyo, onorá honó gali gulac no goró, nosiyot hísabe goijjó, fuaite yun kain goijjé. Rohingyar bútore yó ódode índila biyadob, ciyadob, maa bafor nosol de índila, ódode zeén niki onorá naneri. Ze bóle, zar maa baf bóle zendila, ítarttu nosolottú neelibó de íin ó índila. Íte cáyed moloi ók goi, íte cáyed buzurg ók goi. Hotá buzí faijjó né? Buzurg óile buzurgor nan neelibó, alem óile alemor nan neelibó, zalem óile zalemor nan neelibó. So, Zalemor nam moloi ókkolor bútore endilla neilé né no neilé, suk dehá, onorá dehór. Feramfuror mazé mosóitta asé, ítar baf uggúa nami dami, hoboror mazé cánti no far. Ítar maa uggúa endilla amanotdar, hoboror mazé cánti no far. Hoborot no geleyó honomikkáttú cánti no far. Din rait 24 gónta feçor fán. Endilla gali gulac fúner. Busidongor hárit, Sinibarangor guañgor hárir mazé, Gudam Farar Moloi Háibulla hoiyóre Amerikar mazé. Mane, endilla endilla hodin moloi ókkol asé. Saudi Arobor mazé asé. Endilla háfes ó moloi ó nam diyóre. Toi zar endilla moloi ókkolor bútore yó ódode endilla zalem ókkol asé. Hotá buzí faijjó niya? Ítarare onorá honodin buz no, endilla gorí nosiyót no goró. Uba amam fua de tolla, norom faiyó de tolla, yíanolla bóli aziya onorá niki zeddúr niki nosiyót gorí faijjó eddúr goijjó. Yar baade yó onorá ziyán niki ehón ziyán niki zonosoba goijjó, yíanor mazé ki hoiyó de, onorá zane male lamiba de hoiyó de yá. Kiyólla? Moloi ókkolólla bóli. Onorá yían zendilla hoiyó, endilla zodi añárar maa bóinaindor, Ruáingga maa bóinaindor ijjotor uore Mok adde Bormáiye hondilla gorí kélaiyé. Zaga asé né kélaiyé dé? Ar zaga nái. Tuáñra honódin Bangladecór muhájir kemottu yíanor bodola loibolla neilló né? No nelo. No nelo. Hoçé góli boi táko, maiyafuaindór tháñe horór tole góli boi táko. Ek lomborot fóros, jihad fóros, hontarálla, alem ókkolólla, ítara siné dé tolla. Alem ókkol agottú zaiyóre, amam ókkolóre dawot de de. Aijja endilla thaim, tuáñra yíanoré bad diyóre, onoráre kiní gorí, onorár uore kiní gorí saf foijjé dé, duwá uggúa endilla jahel fuainde, amam fuainde ódode tuáñráre muháte goijjé bóli, kiyá gana fúnoiya ókkole ganar kodor buzé dé. Ítara tuáñráre etek goijjé bóli, aziya edún manúic dhaki, yíanor tuáñra fotibad goródde. Tuáñrattún moribár kiyal nái né ki? Moribár kiyal tuáñrattú nái. Hálote buzá zadde. Tuáñrattú zodi moribár kiyal táito, e koume zodi, e Ruáingga koumor maiyafuainde, gura gura masum ókkole, murubbi ókkole, kal kiyamotor maçor mazé zodi onorálla zodi bisar dile, onorá hári faribá né, juab di faribá né? Ó Allah, añáráre eéngorí zulúm gorédde, endilla muháddes ókkol accíl, alem ókkol accíl, iíne añárar uzu sai saiyóre áñcce dé, tali baijjaiyé dé, añáráre éntu uddár gorí nólo. Eén hoilé tuáñráre Allar dorbaror mazé fáisala hondilla goríbo lage. Toi yiánolla bóli aziya onorálla e bidiyogán aññí onorálla goríddi. Iín gali gulac noó. Onorá ziyán néki no buzó, yiánolla añáttu yián hoó foijjé dé. Tóile acá gorídde aññí muúmor zindigit alem ókkole agottú jihátor lainot zaiyóre, onorá agottú neeli, fisóttun amam ókkolóre dawot diyóre Arkanor hamoré onorá muúmikká boçáiba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.